Kissing nung wasya pun wan suwi dia naikya nini langmawo Hamari Mani Abutam Hamari kukuwiki tamno hun ako grup nung wasya pun wan suwi dia naikya Chini langmawo jung manai manmani lang pusya manmani eba sompoti manmani abuda Hamari ni jung wan su Kabang mo jarawo kabang mo bororo omnon Hamari ni wan suku Piaba kissing Dini agnono juta lamati eju koktaiti Hamari kukuwiki tam ako chanamsu Aki nini lamo tei dioto ni lamo omo no saimani omo haike tongnani bagai lama romnani hage joto no Hamari khlaijakmani ang tini ningbai Hamari ni kok no tinyo chalanya musung sing elembak ni Kothoma no nayui o Hamari tamno hun abunu busilayan haji sing swlainai elembak omo haike kaisa Kothoma sing saimano eba nang abu saiman jak singai mano Kain bai Abel nei butaw hayu abo sumai kesam besabu sungnubu borokni Kothoma tam ang dewisin ono muncul lewat borok ka ado besar borok korong ni butaw hayu borok asai torke loke buma bupa bai borok jani jaja samung no rjaka jan jaja samung no borok ni chukti nai layu Kain bobini samung nai kolo Abel bobini samung nai kolo Kain bohongke ha tangkhoknai eba hani samung khlainai maikitung thaigitung kainai bornai abotege thai buthai bangdoi nogotu phainai Bwkha samung nai kolo bophayung Abel keba mal mata toksa tokbe punto autiroko murunko borok omo haikenu khongbo janja samung manka dabusung buisoi nai mano borok ni samung khlailemen bisingo sabuni samung kaham ni sini jakku Kain jefru bobini samung khlayo bo banjelinya ketok khlayo bo kosto samung no khlayo khlaya do nya gudal da ruani samung ha bokhoknani ha tangkhoknani suwainani abte ke maikul kai bori bufang wafang kai bori nukhungo Hamari tumnani abo bini samung Abel hingge puntok murugai punrok no joramote ada subungi tei khanoi charui punrok ni bosong ernani alama tei nukhungo Hamari tumnani omosi borokni juda-juda samung manmani hage tago borokni yapharnai thani sungnogo bu borokni yapharma kaham eba kuwarku jung borokni bisingti sirni mano yapharmani bisingti Hamari Bai ki cintani phasokbai ang bai tin salanya musungman ki kijing omose o takhokni rokni bisingti yapharmani abo bai ki Hamari engaiman abunu sinani musung wan suri nang bai baksa jepru Kain druk bini thai buthai Hamari manani jingka bukai duntani yaphar ya donya yaphar piaba yaphar thani bo borokni phelai manuk jaka Kain bukai dun yaphar abu bukai dun borokni yaphar mo phelai mani absutam busina naji ning akok no kahamke je yaphar mani abu kaisa Hamari se ni ang samani akok tamo Kain jepru bukai dun yaphar bo chamani yagulo bo kaham kuk buthanyo chamani yagulo bini sakni bagai nokni bagai khatina rakmani yagulo barano bukai dun thani yaphar kai jorabni yasa gyangge yasa keba Abel yaphar mongke bahai jefru bini malmata bonphanong thung jesa phanong thung asai khamke abo tumuno kaham kuk khunke eba kolom jakku khunke Abel kai dun sikang yaphar bobini bondok ni sikang wansu gyawe kaham kuk no omo kai dun ni wansu ge bukai dun thani yaphar hakero borok dakhongni ni bisingo yaphar laithani phelai mani khomosi okra khe chawi nungai paimani yagulo chamani bara no kai dun thani yaphar kusu khe chaya sini sikang tangya sini sikang bini bondok hanai bagi sini sikang kaham kuk no kai dun thani yaphar abusi phelai haki borok ni o yaphar laithani kai to borok ni juda khe nuka abo bai kai to dabo borok khorong ni no Hamari khlani jingka haki kai to Abel ni yapharma hamjaknai bo Abel ni yapharma bai tong jakabun bagai bobo Hamari khlake Abel ni puntok teibo erka bini mal mata teibo erka pheba Kain ni kai ese elia tangai bini yaphar thani absu khaga hamba yaphar jakma kre ko jago sungbusi manu dabu jung yaphar thani bahake Hamari manai yapharnai Hamari manani abo
chini yapharmung kobang eba kisa eba kotor chikon abo baya abo chini bwkha bai si jepru koin yapharo bo jamani barano yapharo ako boising busimano bini bwkha gurui bo kai tono yapharnani bagai bwkha gurui beba abulni thani sungno ko bini bwkha tong kai ton bagai naini dio jagawo kai tono yapharlai thani tamni baga absu kopang kai to bunto malmata langpucha samung numung mai khurok no nadana amrok bebag no binaron si phayu kai bo tamni bagai san जों abo hai sungui mano koke hai si borang puisa samung numung malmata rok no nangya kai to naimani ke chini bwkhano se जों bini thani chini bwkhano yada yaphar abo se kai to nayo abo bani kai to Kain bai Abel ni bisingo juda ke nukha Abel bini bwkhano yapharo kai to thani bo kai jona hamjakma bai kaham kuk no yaphar mangkha gothar kuk no bo yaphar mangkha bo kai jona sika kotor ke nugui bini bondok bakni sika kai jona sika yaphar abs bai ke bini bwkhano sungusuma abo ina domuno nin thani bo ani thani jung joton thani kai joni thani yaphar thani bwkha kwar ke nukhe kai to jona hamari khlanyai abs bai ke hamari sinsako phaima jenini tongmani malmata mani khni toksa tokdui abo bani kai to hamari khlanyai nung saideman moso phangsa baino eba tok masa pun masa baino kai to no hamari kotor khlairi manu abo nini bwkhano se kai to naigra nai nung bahai ke kai to thani yaphar gobang ma joro sing yaphar thani chukya jung salayo ani mungsa se gari angta nai yaphar nai keba kai to rabno nai nini mungsa kri puno kaisa ya kaisa eba mungsa ya mungsa nin thani rang kri puno mairum kri puno richum kri sampoti kri puno nini bwkha tong nini bahan tong nini bukur tong abole nang limanan blek kai ton thani pheba abun suda se sing kai ton thani renani chukye sing rena nayawo jeng alkalamo nai jugi tong phirungke bahike sing hamari manai abuni bagani ang saw yapharmani abo kaisa hamari se hake sing oro Kain bai Abel ni bising tei siniman kha je yapharmani abo bahike hamari Abel bini kha bai ke yapharma bai bo hamari sing tei kaisa sungui mano jepru Jesu Christo sing jara phaino jepru kai jin kokno bo pir bai borok rok bai baksa thango phayo chawo thu ke tong bini sagi rok no tei bo yapharmani kokno tei prung salsa gobang ma borok rok Jesu ni kok khana bai re thalai kya ajrawo Jesu kai jin kok pirte pirte jora lok sugui thanga hage sagi rok wan suka o borok rok Jesu ni kok khana mang nogo thangnani udis kri kya hake borok samung ni bialok lai tong kya borok no sabu samung bai na oro baza hozar man thu abo haiwan sugai borok Jesu thani phaisa ba kya odakra borok no pyogir horsini sal thanga oro baza hozar kri jamung manla borok ok khujak bai kina nang borok no pyogir horsidi pyaba Jesu dam saka saidema Jesu saka borok no are norok ni jamung kri ja norok tamno sa tamno nang norok ni thani je tomon borok no rudi awse Jesu sa pyaba sagi ro mukhang sob sa ang ba kya bo khna o jora wo sung kaisa sungni manu je Jesu nini ani thani bini bagai yapharmani awse nai jungchini je tomon no bini bagai buino sathang ni ri dama jung bui bai bagai chalaya na je tomon no hani jung khawo jongi ja nai man awse bo nayo kisi ja tomon jung bagai chalaki abo ok pungya jung saimano haipano ok pungya wi phano jung tongnani gosiwo tobo ang hamjago abun bagan dakokno eba bukokno jengmani bagai chanai ani jungchini khano yapharma bai kai to jung kibni hamari khlayo abun bagani jung ojrao nukha jirai Jesu ni thani ruti yaphar phai a ruti no Jesu kai to thani hambai a ruti no joton thani bagai chanai jung chana thangkan ke saiman a ruti borok rok ma oksok ni chari manya keba kai to ni thani khaba yapharma bai ruti kisi saphano borok rok jotono ok pong sabai kya abs baki kai to hamari khlai phai chini lamo nini ani lamo omo haikino nono bo kai to hamari khlai mano tamunke nini bukha se bahai kai to no yaphar thani nini bukha bahai nung buino hada hamja buino nung yada yaphar nini je tongmano no nung bui bi bagi desa nini je tongmano no kai to thani yada yaphar awse kising phai jung yaphar thani kha khwal je tongmano jung bagi chala ok pungchung pungyat kai go bo chung su abun bagi ang sawo yapharmani am kaisa
hamari se. Baidin ke.